Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel aku Syifa Official. Dan aku bakal pergi ke sales squishy seperti biasa. Tapi sebelum itu jangan lupa diklik like, comment, share, dan subscribe. Tapi subscribe-nya sebanyak-banyak mungkin ya guys. Oke, aku bakal pergi bersama sahabat aku. Dan ini cuma stiker aku kan kita gitu, oke. Dan aku bakal pergi ke sales squishy-nya, oke. So yep guys. Assalamualaikum dek. Waalaikumsalam. Di mana paper bag-nya? Dan tolong jelasin dong yang ada squishy apa aja. Ini ada paper sama homemade. Yang ini ada yang license. Ini ada yang medium. Ini jumbo. Ini mini. Itu ada apa ya yang Ini kecil ada tuh? packaging. Packaging. Kita pilih dari mini dulu. Tapi kartu kreditnya numpang nitip ya dek. Ini ada ini depo. Ini depo guys. Aku bakal pilih-pilih. Ini ada emoji guys. Itu ada yang ini juga ada. Aku mau. Apa ya? Ban. Ini ada jambu. Aku mau. Itu enggak. Apa itu? Kita poni gitu. Ini ada nasi. Aku mau. Ini ada ulat gitu. Aku nggak tahu. Jagung popcorn. Jagung popcorn. Ini apa ya? Ini es krim. Kayaknya ini ada ice cream Ini. juga aku mau. Dan ini ada es krim lagi. Ini kayaknya asli ya. Oh my god guys, ini ada squishy apa ini? Aku mau. Ini ada. Ini depo juga ya kakak. Kita mulai dari jumbo lagi. Nah, kita ke jumbo, aku bakal pilih yang ini. Mau deh. Milky. Deh yang sudah itu robek-robek diskon nggak? Iya diskon. Nah, diskon ya. Ya guys, kalau krep gitu diskon, jadi aku mau. Itu ada Ini apa tadi ya? packaging. Dan kita bakal mulai ke ban-ban. Aku pilih ini nih, ini wangi banget harumnya. Ini enak banget kelinci. Itu ada. Itu bawa apa tuh? Bawa permen karet ya. Oke, bubble gum. Sushi. Ini ada smell kayak enggak tahu lah. Ini ada baby gitu lucu. Ini baby bear, Ini ada benda. pandaran. Mau Baby. Ada nyanyi dark juga. rocks, tapi nggak apa-apa lah, boleh-boleh aja. Ih, ini slow banget kayak LOL gitu guys, mirip Ada banget cupcake. cakes. Ini kentang. Aku kayaknya nggak usah milih ini ya, soalnya udah rocks. Kita lanjut ke sini. Ada banana. Ini aku mau. Itu ada specializes. Oke, aku bakal pilih yang ini. Iya, ada squishy pet. Iya. Ini ada squishy. Sampai mbaknya ketawa gitu, alias adeknya. Ini aku mau. Kita lanjut ke Hamid atau Pepe gitu. Kita sudah balik. Ya, mau balik gitu, Ini ada yang kayak paket-paketan gitu. Dan mbak adiknya gitu lagi itu maaf ya guys kalau tadi ada kemasalah repet gitu atau bacot. Ini ada squishy lain mau ini enggak. Dan kita bakal terakhir pilih yang kayaknya ini aja. Kayaknya kita pilih agak banyak dikit deh. Aku pada mau. Ini aku mau. Ya aku mau, kita harus banyakin. Ini ada squishy YouTube. Maaf ya guys kalau gitu enggak. Aku mau. Dan kita lanjut aja guys. Ini ada apa ya? Aku nggak mau. Dan itu apa? Ini LOL. Ini lagi ekstra ya? Iya. Oh gitu. Boleh dibuka nggak? Boleh. Oh, boleh kita buka. Dan udah gue pasang. Dan ini dia guys. Ih, imut-imut banget. Ini minumannya gitu. Nah, ini aku mau deh. Kita masukin. Dan aku udah tutup. Kita bakal taruh. Kita lanjut lagi.
squishy Doraemon gitu. Dan terakhir aku bakal beli squishy yang ini aja. Slow banget. Ini kita udah acak-acak, kita taruh aja guys. Kita telur. Aku lagi nunggu di situ tuh guys. Kita minta totalin dulu ya sama adiknya guys. Ini deh, tolong ditotalin ya. Oke. Kita tunggu ya guys. Kita tunggu. Harganya totalnya berapa? Harganya 40.000. 40.000 ya. Ini. Oh iya ya. Perasaan saya. Iya. Gue lupa. Itu kan kartunya. Oke. Oh iya ya. Saya semua lupa guys. Dan ini dulu video dari aku. Jangan lupa diklik like, comment, share, dan subscribe. Ini cuman bohongan guys. Bohongan. Ya teman gue alias adik-adik. Halo. Oke. See you next time.